Tere õhtust kõigile! Tere õhtust! Kas on mind kuulda? No nii. Tere õhtust kõikidele kuulajatele. Ootame siis täna õhtuse webinariga. Ja nagu lubatud, siis täna räägime mõningatest uutest, põnevatest uutest. Ja räägime siis sellest kohe alguses ning edasi siis jätkame tavapärase tehnoloogia. Ütleme tehnoloogilise siis sellise aspektiga ja vaatame üle siis Skyway tehnoloogia omadused ja miks ta on siis tulnud siia, et jääda. Nii, kohe alustame ja hakkame liikuma. Nii, ma proovin siin sätin. Nii, aga mina olen siis Mihkel ja olen siis Skyway investor ja eestvedaja nii-öelda webinaride läbi viia olnud paar ligikaudu 4 aastat. Päris pikk aeg ja selle aja jooksul on siis omajagu kogetud, käidud ja nähtud ja tõesti tegu on fantastilise tehnoloogiaga ja ma loodan, et ma suudan teile siis täna seda ka kõik edasi anda. Ja panna siis mõtlema ja nägema siis veidi ettepoole, ehk siis mis meil tulevikus ootamas on ja samuti siis räägin põgusalt ka võimalustest, mis meil Skyway tehnoloogiaga seoses on. Nii. Aga lähmegi siis esimese uudise juurde. Nimelt läbiti siis hiljuti meie arendusettevõtte läbi siis rahvusvahelise finaudite. Ehk siis audit võimaliselt kinnitas, et esitatud dokumentid kajastavad täpselt organisatsiooni 2021 aasta finantseisu vastavalt rahvusvahelistele standarditele. Ja selle auditi teostas siis Valgevene ettevõtte, mis on osa sõltumatut ettevõtete rahvusvahelisest ühendusest. Ja filiaal on siis tegutsenud juba üle 20 aasta ja on Vabariigi rahandusministeeriumi reitingu järgi regulaarselt audiitorfirmade turul liidri positsioonil. Et kontrolli tulemust on võimalik leida ka nii vene kui ingliseks, nii et soovitan jällegi siis isiklikke veebikabinette kasutada, logida sinna sisse, kellel veel ei ole, siis kindlasti see inimene, kes teid siia veebinaril on kutsuna või kes teile on informatsiooni jaganud, et handketele märkvõtte soovite samuti isikliku veebikabinetti, seal verifitseerimine ja siis selle raames siis pääsetate ligi tegelikult kõikide dokumentidele ja muule informatsioonile. Et soovitan kindlasti seda teha. Nii, aga läheme edasi. Järgmisena siis Kaana ärimehed, et saarsias Trust Transporti. Et need on siis Dr. Charles Kwarteng Asofa ja proua Evelyn ja Kiamafua, kes siis väisasid Trust Transporti kasetuskeskust ja külalised juhivad siis Kaana taristettevõtet Eve Aasa Company Limited. Ekskursiooni esimene peatus oli siis reisijate jaam, seal esitati erimestele sertifitseeritud troopilist unikaari, mis on piirkondadele temperatuuriga kuni 55 graadi. Ja Trust Transporti praktikas testimiseks ja mugava salongi hindamiseks tegid delegaadid ka lühikese proovisõidu. Igal juhul jällegi põnev, taaskord saame tõdeda. Siis, et meid käivad külastamas üle kogu maailma ja praegu on kuum teema on Aasia ja Afrika, kus siis väga palju
on külastamas käimas. Nii, nüüd veel põnevat uudist, värsk uudis siis, kus Anatoli Onitski rääkis siis ehitushankest ja nii-öelda uuest transportist ja ehituses saaks. No, põhimõtteliselt üleüldiselt jah, tööde edenemisest Valgevenes ja Araabia Ühendemiraatides ning jagas ka oma tuleviku plaane. Ja see oli siis intervju vormis, millest on siis ülevaade samuti leitav jällegi isikliku seebi kabinetis, aga ma siis põgusalt siin räägin ka sellest. Põhimõtteliselt teisel trassil siis lõpetati 46 vahetoe paigaldus ja esimese ankurtoe ehitus. Veel valati teise ankurtoe vundament ja betoonseite alumine tasand. Tööd on siis plaanis lõpetada käimasoleva aastas sügisel. Neljandal trassil lõpetati 8 vahetoe paigaldus ning mõnkurtoe ehitus ja inseneritööd. Ja käimas on siis ettevalmistused T-struktuuri paigaldamiseks, mille ankursõlmed on juba rakestatud. Alustatud on toitaali ühendamisega. Samuti trassiga on siis kavas kasutuse, trass on kasutuse kavas võtta siis käimasoleva aasta lõpuks. Siis uue reisijateveo transportimudelist nimetas Valgevene tootmisüksus töötat välja uus reisijateveo mudel. Kõnealne sõiduk mahutab 25 reisijate, seda katsetatakse Saartsa 4 trassil ja kuni siis 150 km tunni kiirusega. Nii ja nüüd hange trasside rajamiseks põhis sõlmiti siis koostöö leppe RTA-ga, mis on siis inglise keeles The Road and Transport Authority, ehk siis meie mõistes siis transportiministeerium põhimõtteliselt. Ja see koostöö leppe sõlmiti enam kui 2 aastat tagasi. Kogu selle aja on jätkunud siis hanke ettevalmistamine. Algselt kandideeris projektile 30 ettevõtet erinevatest riikidest. Selle tulemusena valisid RTA eksperdid välja ainult 5 pakkumist. Oleme liidrite seas, ent kõik sõltub kursist. No nii, ehk siis loodame parimat. Ja uus ülikiiretransport. Hetkel on siis käimas uue ülikiiretranspordi arendustöö, mis ületab omadustelt olemasolevat mudelit. Eelkõige on parandatud aerodünaamikat, mis võimaldab siis saavutada projekteerimiskiiruse väiksema võimsusega moodla. Samuti muutub transport mugavamaks, sest uuel mudelil on tualettruum. Lisaks töötati välja võimalus ühendada mitu sõidukit suurendavaks mahutavust 40 rein. Et see on ka jälle väga hea uudis. No nii, lähme siis edasi. No nii, Abu Dhabis. Ehk siis trosstransparendusettevõtte peakonstruktor Anatoli Onitski kohtus siis Abu Dhabi valitsuse esindajatega ja arutati siis võimalusi linnasoloogia juurutamiseks. Praegu uurib Abu Dhabi valitsus transpordisüsteeme, mis mitte ainult ei veaks kohalik elanike, vaid viiks ikka turiste uute vaatamisväärsuste juurde. Selliste kohtadulka kuuluvad näiteks Louvre filiaal, kruiisi terminal ja lõbustuspark. Abu Dhabi ekspertide ametil on siis transport nende ülesannete jaoks täpselt õige. Trasse saab ehitada ilma arhitektuuri muutmata ja sideliine ümber paigutamata. Transport ei kahjusta keskkonda ning muudab sõidud mugavamaks ja ohutumaks. Ja veel üks oluline eelis on ökonoomsus. Trosstranspordi juurut on odavam kui trammiliinide rajamine või täiendava metrooliini ehitamine. Ja Abu Dhabi siis spetsialistide arendusettevõtte on tuvastanud 3 võimalikku trosstranspordi marsruuti. Selleks külastasid projektiinsenerid võimalike trasside paiku, uurisus tehnilisi tingimusi ja arutasid ligikaudselt kommertsnäitajad. Tulemused esitati Abu Dhabi valitsusele. Linnaamet nüüd ilmselt tehtud tööd kõrgelt, nüüd arutatakse trosstrasside ehitamist Abu Dhabi valitsuse kõrgeimal tasemel. Nii et vau. Ühesõnaga asjad liiguvad Araabias väga hästi, kiiresti ja küllalt sujuvalt. Nii ja jõuamegi nüüd järgmise uudiseni, milleks on siis teise trassi ehitus. Ja kohe räägin siis ka pikemalt, ehk siis põhimõtteliselt mul on siin pilte ka, et Saartsa katsetuskeskus jätkub siis teise trassi konteineri terminali, konteineri baasi ehitustööd.
ja konteineri terminal siis või räägime sellest kõigepealt. Ehitustööde põhietapid on lõppenud, viislemine jääb spetsialistide teha, kuid need tööd toimuvad alles pärast T-struktuuri paigaldamist. Selline järjekord on vajalik, et mitte tööstada krohvi ja värvi siinide paigutamisel tekivate koormust tõttu. Näitan pilti ka. Ja ehitusobjektil toimub vastavalt keskkonna, sanitaar ja tuleohutusnõuetele. Kõik materjalid on Araabia Ühendemiraatides sertifitseeritud. Nii. Siin teineri depo jätkuvad siis betoonitööd. Praegu käivad näiteks ettevalmistust katuse ja ankursõlme paigaldamiseks. Ja tulevikus siis kinnitatakse selle konstruktsiooni külge trossreelsid samuti. Ja konteineri depo on siis mõeldud kaubaveo transporti parkimiseks ja remondiks. Serverit aga juhtimisruumi ei ole. Kõiki süsteemi juhitakse esimesel liinil asuvast teenindusjaamast. Ehk siis seega jälle näitab seda, kui, kuidas noh, tulevikus samamoodi on niimoodi trasse, et siis me ei pea iga trassi jaoks nagu eraldi oma juhtimis või teenindusjaamat nii-öelda looma, vaid piisab ühest teenindusjaamast, mis siis mille kaudu on võimalik hallata väga mitmeid erinevaid trasse. Nii, põnev igal juhul. Lähme edasi. Indiasse. Õigemini siis Araabia Ühendemiraatidesse, aga räägime siis Indiast, kus siis jah, on siis üles näidanud ka India turismiministeeriumi esindaja. Ja trostenootega siis katsetuskeskuses käis siis delegatsioon. Põhimõtteliselt on käinud delegatsioonid tegelikult nüüd juba üle kogu maailma selle lühikese aja jooksul. Ja siis seekord käisid ehituspatsil India turismiministeeriumi esindaja, kellega oli siis kaasas rahvusvahelise ettevõtte Ecolit Building Contracting juhtiv partner. Kohtumine algas projekti esitlusega, kus siis kuulati trosstransporti eelistest, arutleti juurutamisel India turismisektoris eelkõige tunti huvi just trasside ehit vastu koha osariigi Mägismaal. Ja pange tähele siis, et täna on projektil kõik vajalikud ressursid kommerstellimuste realiseerimiseks India mis tahes piirkonnas olenema maastikust ja kliimatingimustest. Delegaatidel esitati samuti ka trosstransporti ülikiiret mudelit, mis suudab siis linnast välja kiirendada kuni 500 km/h. Hinnati eriti kõrget sõiduki mugavust, salongi ja multimeediasüsteemi. Lõpetuseks siis jagati veel kingitusi ja ühesõnaga kõik toimus taaskord sujuvalt ja väga meeldivalt. Nii, vaatame, mis meil siin veel on. Jaa. Väljaandes siis The National avaldati siis artikkel trosstranspordi kaubaveo mudelitsetustest. Sarjas ja aadressprojektide ehitamisest. Ja räägite siis sellest, et millal käivitatakse Unicont ja 2022 aasta detsembris või 23 aasta jaanuaris on siis Sarjas kavas alustada konteineraluse 2,4 kilomeetri sellel ajal on plaanis siis alustada nii-öelda demonstreerimisi meie uutel trassidel 2,4 km trass võimaldab siis kiirendada isegi kuni 120 km siis sõidukit. Ehk siis muidu me rääkisime 90 km tunnis, siis tänaseks on kilometrit selle lisandunud, ehk siis efektiivsus on veelgi oluliselt kasvanud. Ja võimalik marsruutides siis nii palju, et üks nendest on näiteks kaherajaline kaubaveo marsruut Nigeeria ja Tinkali saare sadamast Lagose linna. 2-kilomeetrine trass läheks maksma umbes $280 miljonit. Ja veel üks marsruut võiks ühendada siis Araabia Ühendemiraatide Jebel sadama Al Maktoumi rahvusvahelise lennujaamaga. Ja 18,5-kilomeetrine liin võimaldaks siis konteinerit kohale toimetada lausa 15 minutiga. Sellest selle märkimisväärne kas plaanis, kui me niimoodi mõtleme. Nii, ja nüüd tänane viimane uudis enne, kui siis põhiosa juurde lähme. Ehk siis kuni augustikuuni on siis võimalik võtta osa sellist pakkumisest nagu ehk siis Faces of the Future,
ja praegu siis toimub Türgis auhinnareis Skyward Community väljakutse esimese etapi võitjatele. Reisi tõttu ei olnud paljudel aega pakkumises siis Faces of the Future Maximum, võttu ja see tõttu pikendatigi seda. Ehk siis võimalus on investeerida diskondi 80, see tähendab, et iga investeeritud dollari vastu. Samuti siis saadakse enda fotoga hologramm Valgevenes asuvasse transpordi muuseumisse. Investeerimistingimused on endiselt samad, siis on võimalik 10-kuulise järelmaksupaketiga võtta see, mis tähendab, et $500 kuus või siis ühekordse maksega $5000. Ja soovitan jällegi isiklikku veebikabinetisse minna, sest seal on ka vägev video üles pandud kollektiivist, kes on siis võtnud osa nendest pakkumisest ja edukalt siis ka täitnud erinevaid tingimusi ning saanud siis tänutäheks auhinna reisi Skyward Community poolt. Võt. Nii palju siis sellest täna. Ja et me lähmegi nüüd põhiosa juurde. Ehk siis räägime tehnoloogiast ja enne kui me jõuame Skyway juurde otseselt, siis korra heidame põgusa pildiga ajalukku. Nii. Tegelikult juba kuskil cirka 100 aastat tagasi oli üks kunstnik ja visionäär, kes kujutas siis ette elu 100 aasta pärast, ehk siis põhimõtteliselt tänapäevast maailma, sellisena nagu te näete pildil. Ja mulle ikka alati meeldib rääkida sellest, kuidas pilti analüüsida, siis tõesti ka siin on näha erinevad autosid, on küll saanid ja kelgud, aga tegelikult tänapäeval on meil ju elektrilised tõuksid, rattad, rammid, trollid, bussid. Arenenumates linnades on ka maalune transport, ehk siis metroo juba olemas, no Pariis, Rooma näiteks. Ütleme tänu sellel, et ikkagi toimub linnastumine, üha enam inimesed liiguvad linnasuunas, samuti kasvab populatsioon linnades, siis tegelikult tekivad ainult uued väljakutsed ja see on vaja tagada hea transport ja infrastruktuur, kuid infrastruktuuri me lihtsalt linna siseselt enam väga lahendada ei saa, sest kõik on ju seal olemas. Ja vanumaju me niisama maha võtta ei saa, et näiteks teid laiendada. Nii et seega mina näen ainsa järgmise nii-öelda meetodina kolida siis või minna teisele tasandile. Ja seda kas ka lahendama on tulnud. Muidugi teisele tasandile teise tasandil transporte on meil täna mingil määral ka juba loodud inimeste poolt. Lihtsalt need on kõik 19. sajandi transportid või veel vanemad ja nad ei teeni enam selliselt inimkonda, nagu nad võiksid seda teha. Ja õigemini nad ei olegi tegelikult seda kunagi sellisena teinud, nagu on esimese tasandil transport, sest et peamiselt nad on hästi massiivsed olnud. Lärmakad ja nagu siingi näha, siis paremal pool näiteks monorail, mida võib-olla võib pidada ligi lähedasemaks Skyvale oma nii-öelda piltlik olemuse poolest. Siis seal samuti on näha, kui kolossaalne suur massiivne ta on, et siin sellel pildil veel eriti. Ja et veel paremini aru saada, mida ma ütlen, sellel on mul ka järgmine slaid. Siin välja toodud, kus on võtlus näiteks Unitski String Transportiga, ehk siis Skywayga. Ja esiteks alustame kõik otsas peale, siis esimene punkt on see, et raja pikkus enamjalt on ikkagi limiteeritud transportisüsteemidel teise tasandi omadel. Nii reili puhul, Skyway puhul me teame, et Anatoli Unitski, kes on selle looja, on ise öelnud, et plaanis on siis tegelikult välja ehitada Transnet, ehk siis võrgustik, mis hõlmab endas 10 000 kilomeetreid erinevaid riike, mis on kõik see tasandi transportiga. Ja kiirused järgmise punktina
Skype'il on väga keeruline vastu saada, on olemas on see Hiinast ronge, sõidavad ka, bullet treenideks kutsutakse neid või maaglevid, mis liiguvad selle 300 km tunnis. Et need on lähedasemad, aga kui me mõtleme nüüd linna tasandil ja sellised lühimaa transportid, et siis monorail näiteks 70 km tunnis, nad ka isegi metro jääb keskmine kiirus kusagil 70 km tunni kiiruse juurde, sest et peatuseid on lihtsalt palju ja kuigi võimekus on olemas kiiremini, see siis lihtsalt pole seda võimalik teha. Noh, võin meeldada, et kui on palju trassi, siis iga ka Skyway puhul toimub täpselt samamoodi see teeme, ehk siis ka siin me peame arvestama, et me ei pruugi jõuda väga kõrgete kiirusti, nii kui meil on palju peatuseid, küll aga on see võimekus olemas, ehk siis kuni 150 km tunnis on siis võimalik Skyway täitsa edukalt liigelda. Ja järgmine oluline aspekt. Aha, pilt on näelt jälle. On hääl. Oh, juba korras. Ah, super. Et on ka kenasti. Aga jah. Jah. Nii. Aga lähme edasi kiiruste juures seda ka veel, et tegelikult linnade vahene transport ju on kuni 500 km tunnis arendamil. Ehk siis fantastiline kiirus jällegi. Ja nagu ma enne ka ütlesin, siis on juba teine mudel siis praegu ettevalmistamisel, mis mahutab rohkem esiteks inimesi ja on mugandatud näiteks kas sellega, et on WC olemas, mis on väga oluline. Ja muidugi, et 150 km tunnis kätte saada on meil vaja kõigepealt trassi, mis oleks kuskil 25-30 km pikk, selleks, et ta saaks kiirendada. Kuskil niimoodi kolmandiku kaupa käib, et üks kolmandik kiirendus, siis tuleb hoida kiirust ja siis pidurdamise protsess. Et seda trassi planeeritakse juba mõnda aega, aga täpsemalt detailsemalt infot ei teagi, kuhu see siis ikkagi kavandatakse, kus see ellu viiakse, et hetkel fokusseeritakse merekonteinerite suunas siis just nimelt siis Araabia Ühendatud Emiraatide, ehk siis sinna tuleb kokku. Nii, tundub, et siin vahepeal on lihtsalt mingid tehnilised probleemid. Oodame, et need mõõduvad. Aga olgu lähme edasi. Kas on interneti ühendus, kuigi tohiks olla, aga igal juhul proovime, et kui ei ole kuulda, siis antke lihtsalt märku. Või tähendab, antke märku, kui on kuulda. Igal juhul, mis on veel oluline, on see, et meil ei ole juhte. Kõikidel teistel transportisüsteemidel täna on tegelikult isiklikult juhid. Olgu tram või troll või buss või kas või monorail. Aga Skyway on kaugelt juhitav, tark süsteem ja see annab ka siis teatud mõtlised ja muudab asja nagu lihtsamaks.
ja viienda punktini, milleks on liikluse nii-öelda intervall. Ehk siis ütleme, maksimaalne võimekus Skyvel on tegelikult iga 3 sekundi järel, selles suhtes, et üks Skyvel mudel on see Unibus või Unicont või Unicar, liigub jaamast välja, siis põhimõtteliselt 3 sekundi järel võiks see toimuda. Lihtsalt peab arvestama reisijate peale ja maha minemiseks kuluva ajaga. Ja sealt tulenevad siis tulebki see 20-50 sekundit, ehk siis põhimõtteliselt on niimoodi, et küll inimesed lähevad peale ära, üks näiteks Unibus liigub ära koos reisijatega, siis kohe järgmine tuleb jaama, võtab uued peale, jälle liigub edasi. Ehk siis selles suhtes üks konveier meetod, aga tänu sellele on võimalik ka oluliselt rohkem reisijaid siis vedada sama aja ühikuses, mis näiteks teiste transporti mudelitega. See on jah see suuris samuti. Nii, aga lähme liigume edasi. Selline transport on olemas Saksamaal. No jällegi vaadata siis tugitalad, mida te seal jõe ääres näete, rohekad. Need asuvad hästi lähestik üksteisele linna sisse või ütleme sellest, mõtleme nagu suures plaanis, siis on jälle keeruline paigaldada. Aga no jõäär seda alati ja need sinne sobivad, aga noh, mingil põhjul see tehnoloogia samuti kaugel arenenud, ehk siis peamiselt ongi siis Saksamaal. Nii, siis on meil tramm, põhimõtteliselt Hiinas, on Hiinas võimalik leida see, on tagurpidi tramm. No, selles suhtes, et on tehnoloogiliselt täpselt sama või väga sarnane, siis just trammile lihtsalt tagurpidi ja teisel tasandil. Ehk siis jah, no, trammi ei oska mikka võrrelda Skyvayga või teada, mis on seal miinused ja eelised. Nii, aga vaat see tehnoloogia on nüüd põhimõtteliselt, ma mõtlen just see, mis on paremal üleval, ehk siis neid kutsutakse kondliteks või kõisrauteeks ja nende peamine eripära on see, et nad näevad küll ägedad välja, neid on hästi palju ka paigaldatud ja just turismi ja atraktsiooni mõttes, noh näiteks Vietnamis või seal Fugoki saarel on, siis Rumeenias olen näinud, siis samuti Türgis tean, et on Ameerikas, Venemaal on. Et need on erinevates kohtades paigaldatud, nad on hästi kõrgel asuvad, nad on väga vahvad, niimoodi ülevalt vaadates, aga nad liiguvad kuskil 15 km tunnis. Ja teine aspekt on siis, kui me vaatame see paremat talupilti, siis seal on sihuke oranss mootor, mis siis tegelikult peab seda kõit või trossi edasi, ehk siis need lid ise seisavad ühe koha peal paigal kogu aeg ja liigub siis see tross. Et võt, see ongi peamine erinevus siis Skyway puhul, või ütleme selle tross kotte puhul ja siis Skyway tehnoloogia puhul, et Skyway rada nii-öelda trass seisab pidevalt ühe koha peal statsionaarselt ja liiguvad siis enda ratas mootorite jõul siis mudelid erinevad edasi. No nagu siingi ülikiire, Unibus üleval, siis linnade vaheline transport all ja võt siit sellel pildil kajastub ka üks järgmiseid väga olulise eeliseid Skyway puhul, ehk siis me saame kasutada nii pealset osa ka trassi alustosa, ehk siis paraleelselt saab liikuda kaks seadet, ütleme siis kaks Unibussi, kaks Unicari korraga paraleelselt. See on üks suur eelis. Eriti kui me mõtleme merekonteinerite peale, mis niigi on väga aeglase keskmise kiirusega, kui me kas laevadega tulevad nad või tulevad siis veoautodega, on kuskil ikkagi keskmise kiiruselt seal 20 km, et jõuda sihtpunkti, siis Skyway puhul me saame selle viie lausa 120 km tunnis ja veel nii pealselt kui ka trassi aluselt liikuda. Nii et tere tulemast uud ajastusse, on rõõm tõdeda, et meil on selline tehnoloogia loodud ja suuresti ka sertifitseeritud, sest Valgevenes on meil mitmed mudelid sertifitseeritud ja troopiline Unicar on sertifitseeritud nüüd Sharjas, ehk siis Araabia Ühendemiraatides. Seega võib öelda, et Valgevene on nagu aken meil idamaadesse,
siis saartša on aken siis troopilistesse maadesse, kõik Aafrika, Vietnam ja nii edasi, kus on ka tohutu huvi praegu tekkinud ja no, Vietnam seal olgas. Nii et nüüd ongi küsimus siis, et miks Skyway? Esimese punkti me vaatame ära ja siis järgmised punktid siis uute värsket uudistega vaatame me siis juba järgmisel korral. Nii et ma nüüd räägin siis põgusalt sellest, et esimene punkti kollusem on siis see võibolla, meil on innovaatiline see 21. sajandi transport. Ehk siis kui mõeldagi niimoodi, et trammid, trollid, need on kõik juba iganenud või selles on juba pikalt eksisteerinud, nad on küll selles turvalised teadalavad tehnoloogiad, aga tänapäeva ühiskonnas, kus tempo ainult kiireneb, on meil juba leida uusi lahendusi, nagu on kalgus ütse, me ei saa linna siseselt võtta maha maju või ehitisi, et laiendada näiteks teid, vaid pigem valitsused soovivad liikuda seda, et üldse autotransport ära kaotada linna siseselt, ütleme kesklinna piires, siis Euroopas väga tugevalt arutatakse seda praegu ja lahendada kogu see park and drive süsteemiga, ehk siis näiteks tuleme, ütleme, Tartus Tallinnasse sõidame või ükskõik kust Tallinnasse, siis me jätame näiteks sinna ülemist, võtame auto, seal hakkab siis see zoon pihta, saame parkida oma auto sinna ja seal siis võtame oma appist välja, kuhu me tahame täpselt jõuda, siis tuleb meile ise sõita bus, viib meid Skyway jaama ja Skywayga me saame sõita siis pikema trassi juba, nii-öelda pikema tee kuskile kindlasse punkti ja siis sealt saame siis liikuda edasi. Ja siin on ka siis üks pilt Valgevenest. Tõesti väga, väga ilus, et olen ka ise saanud sõita Skywayga ja see on mugav. Väga sõike mõnus ja asjalik transport, et siin olimegi ühesnaga Skyway 2019 aastal, seal ma olin siis ka ise koha peal ja sain ka selle sama unikaariga, mis seal kõrgel 12 meetri kõrgusel siis liigub ka sellega sõita, et tõesti hästi äge kogemus. Mis ta muidugi eriliseks teeb, et põhimõtteliselt on olemus, et on Skyway nagu sild, seal on eelpingestatud trossi sees, nagu te näete, sellised trossivihud ja täidetud on siis erilise täidisega. Samuti me saame läbi kõride viia, sellised plastikkõride näiteks, saame viia erinevad sidekaabid, elektri ja nii edasi. Ja sellega näiteks Aafrikas kuskil sellised piirkonnad, kus ei ole elektrit külades, näiteks saame ka läbi siis ise sinna elektri tarnida. Samuti on tuulevoogeneraatorid olemas, mis on võimalik panna nii unibussi unikaaride külge kui trassi enda külge. Samuti päikesepaneele saame kasutada, et toota siis elektrienergiat, sest et Skyway toimib täielikult siis elektrienergia jõul. Ja ka see on üks suur eelis, sest et me teame, et fossiilkütustest püütakse enam lahku öelda. Ehk siis me oleme teel siis elektrifitseerimise suunas. Nii, aga ökoloogia juurde me tuleme juba järgmisel korral ja see kord me lõpetame, aga järgmine kord siis on 13. septembril. 13. septembril ja samuti kell 7 õhtul, ehk siis 3 nädala pärast ja siis ma räägin teile jälle uutest uudistest. Ja teeme põguse tehnoloogia tutvustuse ja jätkame siis ökoloogia poole pealt, ehk siis me niimoodi siis jõuame järgmine kord täitsa lõpuni kõik punkti ka vaadatud. Aga samas saame kuulda uudiseid ja muidugi soovitan endiselt siis isiklike veebikabinette külastada, ehk siis seal on kõik võimalikud toimendid, kampaaniad, samuti värsked uudised, et hoida ka ise siis silma peal, sest arengud toimuvad lihtsalt kannatlikust tuleb paruda. Kui me siis jõuame komertsprojektide, millega tegeletakse usinalt, lihtsalt teades seda sisemaailma, siis et jõuda komertsprojektimise võtab 3-5 aastat vähemalt aega meerimist, kooskõlastamist, projekteerimist ja nii edasi. Ehk need on pikad protsessid ja mitmed nendes protsessid on hetkel ka töös üle kogu maailma, seal olgas ka Eestis. Et selles suhtes asjad liiguvad ja lihtsalt soovimegi omalt poolt ka kannatlikkust, positiivsust ja ikkagi kuulake ja siis juba järgmisel korral saame jälle põgusalt rääkida, kui tekib küsimusi, siis alati küsige julgelt, et saame siin jooksvalt siis ka neile vastata. Nii et suur tänu kõikidele
peatse kuulmiseni ja siis soovin ikka edu ja tervist ja naudime siis veel suviseid palavaid ilma. Olgu!